Air latha fuar geamhraidh, bha Màiri am madadh-àlainn na laighe san uaimh aice, a' cluich còmhla ri a cuid charaidean. Halò! Bha sin mìorbhaileach. Taing! Cò thusa? Is mise Sìne Bhàn. Is cò? Is mise Seòras an Stocainn. Càit a bheil thu a' dol? Tha mi a' dol a-mach. Ò, feumaidh mi caraidean agam fhèin a lorg. Tha mi seachd searbh sgìth dhe na stocainnean. Siuthad, Sìne. Èist an-dràsta, a Sheòrais. Agus ann am priobadh na sùla. Pàrtaidh Nollaig aig Taigh na Gàidhlig! Seo mo chothrom airson a lorg caraidean ann an Glaschu! Agus mar sin, dh'fhàg Màiri am madadh-àlainn an uaimh aice, agus rinn i a slighe thar nam beanntan 's nan gleanntan gu baile mòr nan Gàidheal. No, I can't. Somebody can't. Nollaig Liath dhuibh uile, Nollaig Liath dhuibh uile, Nollaig Liath dhuibh uile, agus Bliadhna Mhath Ùr. Nollaig Liath, Nollaig Liath dhuibh uile, Nollaig Liath dhuibh uile, Nollaig Liath dhuibh uile, agus Bliadhna Mhath Ùr. Nollaig Liath dhuibh uile, Nollaig Liath dhuibh uile, Nollaig Liath dhuibh uile, agus Bliadhna Mhath Ùr. A Ùra bhòg, a ràith an t-Tighearna, a Ùra bhòg, Agus air an oidhche ud, bha Màiri am madadh-àlainn air a fàgail na aonar agus fo bhròn. Cha chleachdadh i Gàidhlig a-rithist agus cha chluinneadh iad Màiri am madadh-àlainn a-chaoidh.